السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جبت لكم une recette سهلة بنينه، une tarte aux pommes ب la pâte feuilletée. Pour هاد la préparation تاع هاد la tarte، il nous faut une pâte feuilletée، soit تكوني عندك في الدار عجينه مورقه ولا تشريها واجده. Une pâte feuilletée، quelques pommes، 3 ou 4، un peu de sucre، شوية تاع السكر، شوية تاع القرفه، ونسحقو de la compote. هادو هما المكونات اللي نسحقوهم. طريقه التحضير: نقبضو هادوك les pommes، نغسلوهم. انا استعملت هاد الاله عندي باش نحل بها les pommes، تجيني ساهله، ومن بعد نقيهم زعما غير هادوك les morceaux de pommes، نقلع لهم la peau. كيما انتي تقدي تقلعي la peau من الاول وتقسميها en quartiers، و chaque quartier تقسميها en lamelles، هكا ديرو هكا de fines lamelles. Je continue مع كاع les pommes تاعي حتى نكملهم. Voilà، c'est plus facile تنقي وتقسميها en deux باش يجوك plus ou moins رقاق. نقبض مقلة، ندير فيها شوية تاع الدهان يدوب، من بعد ندير هادوك les pommes، les morceaux de pommes في هذيك الزبدة، في هذاك الدهان، نخلطهم، نزيد لهم bien sûr du sucre et de la cannelle. نعرفوا بلي la cannelle مع les pommes ça donne un très bon goût. D'ailleurs la pomme et la banane يروحوا toujours avec la cannelle. نزيدو du sucre باش نتحصلوا على des pommes un peu caramélisées، يكون فيهم un bon goût، ماشي كيما من ديريهم خضرين في la tarte تاعك. Voilà، نخلطو مليح، نخلوهم à petit feu حتى يدو une couleur plus ou moins brune. Voilà، راهم واجدين دروك. نطفو عليهم، نخلوهم يبردوا شوية باش نحضروا la tarte تاعنا. Alors après ندو la pâte feuilletée، نحلوها، نديروها في un moule. الا كانت عندك la pâte rectangulaire ولا carrée، تقدي تدي un moule rectangulaire ولا carré. تسيي تبلاسي la pâte تاعك في le moule وتدخلي sur les côtés، تدخليها مليح باش elle bouge pas في la cuisson. انا la pâte feuilletée تاعي déjà فيها هذاك papier sulfurisé، donc قلعت شوية من الحواشي تاعها باه ما ينحرقش. تقبيها شوية ب la fourchette. وديري هذيك la compote واجدة. Des fois يكونوا عندنا des compotes ما نبغوش ناكلوهم، كاين les gens اللي ما يبغوش la compote، donc نستغلوهم في des tartes، في des recettes. Donc j'étale هذيك la compote ونزيد une deuxième. تبغي ديري même 3، tu peux aller حتى ل 3. ما انا درت زوج، pour moi c'était suffisant مع la quantité de pommes اللي كانت عندي. Donc هاد la compote غادي تجينا une base pour notre tarte. بعد نحطو هادوك les quartiers de pommes تاعنا ولا les lamelles de pommes. On essaye de les répartir bien في le moule باش يجو كاع في le moule uniformément. Voilà، يعني هاد la tarte légère بنينه، vraiment trop bonne. عندي انا des amandes effilées، بغيت نعمر la surface تاع la tarte تاعي ب les amandes effilées. Alors les amandes effilées انا نستعملهم بزاف parce que نبغي هذيك القرمشه تاعهم و le goût تاعهم من يكون محمص، surtout كي يطيبوا في ال four. نديرهم خضرين bien sûr باش يتحمصوا لي في ال four، parce que لا حمصتيهم وزدتي درتيهم في la tarte غادي ينحرقوا لك. ندخلوها في ال four طيب. ها هي وجدت، ها هي la tarte تاعنا، elle est prête. تجي بنينه رائعة، ماذا بكم تجربوها، وخفيفة خفيفة، la pâte feuilletée خفيفة، la compote légère، c'est juste une tuerie. Voilà، نوريكم، نقسم لكم un morceau باش نوريكم كي جات la tarte. Voilà، ها هي la tarte، تقدميها مع un thé ولا un jus. ان شاء الله تجربوا الوصفة تعجبكم وتردوا لي الخبر في les commentaires، وما تنسوش abonner et partager avec vos amis. السلام عليكم والى وصفه قادمة ان شاء الله. سلام.